mayambu ikoknona khoiramjari ngasi mayamge nungainabagidamak Manipuri horror story amamu puduna lakjari horror story asigi maming lai sanaba wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga mari lenajadi aibana wakana sagatjaraga tabiriba singi ngahak nungainabagidamakta semjaba warini hojik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story lai sanaba Thenglaba ahingi matamni Jackie mahak mathanta phonda wari sana pukri mapan amada chatli Hello Radha nangbu tumningdribo Radha khumlakte Jackie na hanjin kowbadasu khumlakte masida Jackie na saurapna laukhatli Hey Radha tumlaba haibini nangbo Radha do ingau na ha hello ta Jackie ai ngahang uirure he sauluko Jackie du khangchau chauninglakuna phone adu thamle aduga fly mut thamjali masidagi pukri mapangi mangi pambi adugi manakta phamli tanja asida likai adugi amaiba wajau tuminna pukri adu tamna shot lakli amaiba asigi maming mama mapana nuksina bungbung haina kawi adubu wajau yamna ngangba maibani haina duna mahaki maming wajau haina khangnare asumna maiba wajau na prap lakraga pukri adugi mataida phamtharaga kari no khara tauri Jekisu amaiba wajau na tauribadu mangi pambi adugi marumda leisinduna yengli ngaihak lairaga amaiba adu haugalakle aduga koyeng yengai maiba wajau na koina asum yenglakpada Jekina lumliba du uthokre masida maiba wajau na mangi marumda lumliba Jekida makhut khattuna kauri Jekidi ipa pakhana maiba aduna kaurakpa aduda tuminna sangsili amamba marak aduda maiba wajau du Jackie si kari malurabano khangdi Jackie na manak hek jorokpada asumna hai hai ikoigi wang thangbada leiba mama kokila hoigi yumduda aki akhang khara piruso ai mafam masida nangbo ngaramge ko wafam adu tabada Jackie na karai dena do jamaiba hujipu minega khanglo fudik aga tharaktana Jackie gi wafam adu tabada amaiba wajau khangprek khangna hek nakrano Jekina ai Jekini haina masak taklami masida amaiba wajauna khalli aina kaukhibadi but kaukhibani aduga masigi tamnarai manba ngang siwona laklisina kamdo rijanone aigi leiwadu landi lankidabnida asumna khallaga hairi hai ahi sida nangdi mafam sida light jamli bro chalo phamunga nangbu khawra ngayamlani Jekidusu hoi haiduna tuminna yumrumda lakle asumna numituma haukhre Mathangi nonganbada Jackie amaiba wajau gi manakta lakhi amaiba wajau du sumangda paya siduna lerammi amaiba wajau di lakliba du Jackie nya haiba khangdi maramdi ngarang nungdang amamba marakta thingnakhibana masak phajana khanghodi Jackie na prap changchil laklaga hairi mama paya siriro kari angang nuni paya siriba ibu paya sirira hangine ibungo nang mama se sak thonglabini ibungo Jekina faida mama asumna hairaga amaiba wajauna phamliba phak adugi masi aduda phamjillaga hairi mama ngarang tawridubu kaino but chanabi gaiduro amaiba wajau paya siba du sap leplaga Jekida onsinduna hairi kaino nupa macha ngarang gi haidi Jekina ngarang mana hairakpa tawkiba sing adu loina hairi masida amaiba wajau du ngakpoi pakhatpoi Jekida hairi hey kadai di wano do ha adu wado anik suna pangan ko karingumba nangna wafam adu mana manin layak labadi ai bu fatti haiganu masida Jekina kai wano da mama wa phau haiji ping launa hekta sauri dubo nati ngarangi mission dubu phelorabo amaiba wajau du sauningba asum helakpagum sauningna hairi yari bungo hannana ba tawro nang kuina leitharak labadi ai gi khuta nang phaijai soidna jalani masida Jekina oza maiba amukta saugat tikhinuda aina lakchari se ozada mantra tamba maiba tamba lakchabani mi masida maiba wajauna maiba tamba lakchabani gaisu haija sariye fare ai nangoda wahang ama hangi masi sumna khumba ngamlabadi nang aingonda maiba tambagi ayaba pigani Jackie masagi chahi kunmari subda ngariba pakhangni maramasina amaiba wajauna angang oidi khanduna amaiba tamningdabadagi mari tawba horo ibani amaiba wajauna wahang hangge hairpa aduda Jackie su hangu hairi
masida mai pa wazau na hangi ibungo nangna mai ba tamnang libasi kaigino masida Jackie na khumai kano ni mama aina mai ba oiradi heloi sanaba ngamlani aduga but sanabasu hairani dana adugini da wafam adu tabada amai ba wazau tu sauning lakpara kaino khangde ibungo aina pare sidi kalino khangbra khangi kaino mama adudi thangju ni kaino masina narai bakto ta khaitharak labadi nang kaidongni mama na haibili sidi ayu angang ni sini ne phai phai ngarang nanna but sanabado leikai takhoke khangneba asamna Jackie du sauna chatkhre hairiba numit asigi numidangni mayam punamak saksa toklaga magi phamungda tumnakhre Jackie su tumkhre matamasida Jackie ki thongnauda khujinna khoro kholai aduga Jackie hogalo wama ta haige tawbani tabo nangbo asumna hanjin kaurakpadagi Jackie su tare mahakna mamit kabak pangthorakpada thongnauda Jackie tabro mapanda amka thoro asumna kaurakpadu Jackie na tabadagi hairi ai kanano wazaugi butla yam pakte ko kana dunuma tawruso ngahak ta tungge mahakna asumna lawbadagi imungi mising haugannarakle aduga kaidore haina hangi masida Jackie na thongnauda mina kauri adugi khumlibani wafam adu tabda Jackie gi mapana hera hojikpu asuk thingla kansida napsadaba tumo asumna haramlaga mahi tumma changnakhre Jackie su tumduna lehore masidagi Jackie gi manakta leiriba mobile charger adu masa matumta tarakhi Jackie du mikap khangthok tholai aduga charger adu de yingi matam adu da charger adu masa matumta satok charaga makhada taraga leramkhi Jackie du masada kitit kirum torai masida charger adu amuk hana Jackie na thilli matam adu da mahak masaki phonda message ama lakhi message adu gi sound adu tabal Jackie khangprek khangduna magi kadagi chen khige tawi masidagi mahak message lakpagi notification sound ni khangbadagi amuk phamung da kakatuna tumli tanja adu da magi kada musin muba ama man hipliba phamung adu tamna paiboi chatpoi tawraga lakhi aduga Jackie na hipliba phamung adugi kangkhal adu haidoklaga Jackie gi thabakta thak amana thilakhi masidagi Jackie du kanna lauraga hogalai tawriba asi Jackie gi mamang oiramle mahakna lawba tabadagi imungi mising chensinari aduga kaidore haina hangi Jackie na mamangda ubasing adu loina tamki masidagi Jackie gi mamana engang khara lauraga Jackie gi marai bakta nambirami masida Jackie na ima kaigino laibakte engang taisibo masida mamana hai lai changdanabani ne o adoima aikoigi khujulai kham laitrabo leye ada madu tharga yumgi akoibase kuchat chatpadu tallaba adugi nida engang sei pangna basum tawrasi masida Jackie na ya he ima farese aisu tumage ima oisu tumuro hoi handak laura adi ahumlak suredana ubak machet kharaga ada turen mapanda ko masida Jackie gi mamana kainoda moi bana haidubo hai khangdi di khangdi tawbinuda dumaina kali hai dani mara amaiba wazauge manakta laklaga maiba tamge hairami haibase ai pau tarabani masidagi Jackie du pare tumuro ai ngahak tane horai khai hokhige masidagi Jackie gi mapana kari no khara sabeng ngam laga tumba chakkhai handakti kaisu thoidokpa tawrakhidre Jackie su nungaina tumkhre mathangi nongan bada Jackie amaiba wazaugi manakta sauna lai amaiba wazau du thabak ama chatkhi haiduna leiramdre masidagi mahak yum adudagi tholaklaga maiba wazaugi thonggal da phamduna amaiba wazau halakpa ngaikhi masidagi mahaki kokta wakhal ama lakhi amaiba wazauna laktringai magi lai sanabagi lairik tu hura lage khalluna mahak amaiba wazaugi imungda tumina changakle tanja si amaibagi nupi tharo pukrida kon phengba chatkhi masa singju walking chenba hanaraktri tanja asida Jackie na imungda prap changchinduna amaiba wazaugi tumpham adu koithi thirami amaiba wazaugi ka adu ateiga manaramdi laigi oiba potchai kaya thongjin panda jali aduga ka manung adusu laten ama thalaga adum thammi masida Jackie na masi oiramgadi khanduna ka aduda changchilla aga ka aduda lairik koithi thirami
usin nachin tarang amagi manungda yaurambadagi khara paba lairik ama puduna tuminna thoraklei athabasing adudi aruba lairik oiramgani khanbadagi purakte asumna jeki magi yum jaukhrai jikine yum hek jaubaga magi phone du call lai hello radha kailere tamo ibani ngasi nungdang wairam amukta unase yaro he kadai dei wano thubuk mata siga as unada yadabane thoru ko masida jekina as ado unase haragadi huju unarase ai horen di thabuk laimi hoi farene huju unase ai ngairamage nahangi mafamduda hoi yare lage asumna wari sanaba loraga jeki magi kala sangsinduna lairik adu table mathakta thami aduga sokri aduda phamlaga lairik aduda munna yingduna lei asumna munna yingdubada lairik adugi mathakki saru amada thawai mikau haina tharami masidagi jekina lairik adugi maming adu khangbada jeki masadu kibugum tawi masidagi mahakna khali kari lairik none aina lutaruk libasibo sa itanta sijanaba mantra oina iramdanane ai binabol prapti oinse masibu ibildet film gi lairik adumaina manungda saru saranga yam jekpa jalane asumna khallaga lairik adu kitit kirum tawna tapna hangdui tanja sana jeki gi mama kamalana ibungo nang halaba jeki du khangpre khangna as kainoima thawai loge hairo adu kana kauri dubo macha gi matau adu ta kamlana i kainon he ibungo aidi nang kaubuni ne hai mama gi hingol se hoji khoigai gadori inje laani amta kari karino tausi as kainoima na haidubo ai khoi chinadana banatro sen piraga injin neklido nati aibu injin du thau hairo chalo ai ngak tane ki hokige masidagi kamala chabing nganglaga muk thokhrei jekina onsil laklaga lairik adu hangdoke hek tawrpada lairik adu mana thamlamba mafamdagi khara thaidok lambagum tawi aibu lairik se swaida thanamdaine kainoda asumna khalingai phone amuk lai jekitu amukasu khangpre khangi masidagi radhaga maga unagadaba laibani haibadu khangning ningsing laktuna mahak lairik adu magi lairik mayam ama maron longkhalliba adugi marakta hapchillamlaga radha unaba chatkhi asumna radha maga unaduna makhoi ani wari sanakhi dajeki ai mapalamda chatkadori jekitu kai khallurabno khangdi harau khumi adudi yam phaina wai sangani ha kaino wai sangnebo kaisu natida kaidongai chattuino kainoda nangna hari mayam dubo nangi se ai chakraga atopa khanaga dogo maliko ha aibo as nangi phagi sinaba yarese ai hankrage jumda thibuk lehowimi kona phonda oina sanarase masida radhana yaroi hoji marketing tawgodoribani nangi kali kakchik makhon manbase thoro aduga chalase as kaino radha nang haidubo jumda thibuk lehowi haraga larika do mina huran khadi aidi lakta mangine masida radhana ha kai lai no haisibo kaisu natida lao nangi thabak chane do chalase nangi gari thoro aigi gari se thoro age kakchik makhon malasu yangbadi aina helakani da asumna hainaduna radha amadi jeki bazar da chatkhrei jeki si ngahan khaiga iman manadaba mawong matau ama uwa phangki karigumba aranba huranba thabak ama tawrubagum ithak thakatpa ipa pakhatpagi mami tari asomda jeki gi jumdana kamdori jeki hoigi hingkholdu tekta changaktuna haigairi jeki gi mama kamala amadi jeki gi mapabung bhaira napi khundokli masigi matung leibak khoibal loraduna sen panarami sen panaba aduda se kolom jawdragadi bhap tararoi haibadagi jeki gi mapabung bhairana jeki gi kada changaga se kolom lokthokli matamasida jeki gi ka asi ngahan khaiga iman manadaba hek changlubada swai lauba kithikkirum tawbuna chingba karigumba kharap phaurammi masidagi bairana jeki gi table mathakta leiramba boy amaga kolop amaga puduna parap thoraklei bairadi jeki gi ka aduda tawriba du kaisu khalludabani asumna baira amadi tractor khoiba nupa aduga punna senpanakhi asumna matamadu haukhre masike matung ayuki pung 13 tarakpada jeki yumda halakle mahakna ka manung aduda changakpada mana ngasai lairik mayamgi marakta thamlamba laigi lairik adu lairik mayamgi mathakta leiramkhi masjid jekina
ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯝꯐꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯠꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦꯅ ꯃꯟꯗꯤꯂꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯁꯤꯗ ꯈꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯆꯥꯗꯧꯒ ꯏꯀꯥꯏꯀꯣ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯀꯃꯂꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯈꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯃꯂꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯦ ꯏꯟꯖꯤꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯣꯏꯒꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯄꯨ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯦꯀꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯠꯂꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯗꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯀꯃꯂꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯑꯧ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯒꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯀꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯖꯦꯀꯤ ꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯦꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 90 ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯀꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯒꯗꯕ ꯐꯣꯇꯣꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯦꯃꯥꯏ 6 ꯁꯨꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯖꯦꯀꯤꯅ इरमलिबा मयेक्सिंग अदु असुम पाबदा यामना हाइनरमदे मयेक अदुदा असुमना इरमी अइखोइना सिखिबा कनागुंबा अमगी थवाई कौदुना अइखोइगे मतेंग पांगहन्नबा मखादा इरिबा लाइरोन असि सिजिनगदबनी असुमना इरमबा अदुदा जेकिना लाइरोन अदु पाबा होरई असुमना ngahak पाबदगी लाइरोन अदु खरा मखैदी फारे असुमना हौखिदुना नुमिदांग वाइरमगी मतम जौरकपदा मंत्र अदु फजना फारमी मसीगी मतुंग माना सिंफा पुरिबा लाइरोन अदु होरेन नुंदांगदी सोइदना ट्राई तौगे हाइबसी मागी खनबा अरेपा वाखन्नी असुमना महाक नुंदांग ओइरकपा गाइबा ओइना हिंखोलदा थोक्तुना नापी खुंदोगली मसीगी मतुंग नुमिदांग ओइरे महाक लाइरिक अदु अमुक निंगसिंगबा ओइना कन्ना पारी असुमना साक तोकलबा मतुंग मयाम तुमनखरे मसीदगी जेकी मागी फोन अदु ऑफ थमजिल्ले मरमदी राधाना मंगोंदा फोन तोरक्तनबगीदमा मसीदगी जेकिना मखोइगी युमगी हिंखोल मतोंदा हौबा सोरोफोन पाम्बी अदुगी मखोंदा संचिंदुना माना ngasai चिंफा पुखिबा लाइरोन अदु सोनबा होरई मतमसी अहिंगे मतम ओइरबनी थाबलसु मयेक सेंगना थोकते जेकिना लाइरोन सोनबा अदुदा माना लेरिबा मफम अदु असाबा नुचित सिटबा हिंगाई मनम नंबा ओमसाकनबा कया तौरकी जेकी मसा अदु हुमाक नपी काखलई मसीदगी महाक कीबा असुम असुम हेंजलपदगी लाइरोन सोनबा अदु तोकलगा युमदा चंगलगे हाइना ममाई अदु लेथोरकपदा मुसिनमुबा अमा लेपलगा लेरमखी जेकी खंप्रेक खंगना फमथरगा लूमना तारमी अदुगा अमुबा अदुदा जिंगलगा मसा अदु थक थक निकलगा लेखी मसीदगी जेकी के मनाक्ता अमुबा मीगी मवोंग मानबा अदु असुम असुम नक्सलखी मसीदगी महाक नकन अमरोमदा सेनखिनबा होनरकपदा जेकी गाइखो असुमना कौरखी मसीदगी जेकीदु सब लेपी अदुगा अमुबा अदुदा लेसिललगा कइगिनो आइबु खामलिबदी नंग आइबु हाटके हाइरो मसीदा थवाई अदुना करिगिनो नंग आइबु कौरिबदी नंग आइबु सु कौबा अदुगा आई उरगा कइगी चेलिबनो थवाई अदुगी वा ताबदा जेकीदु तुमिना लई नंगला हजि आइना कौखिबा थवाईदो
Jekina khon khara kenglapna hanguba aduda sawra kaino khangde thawaido Jeki ki manakta phan chongchillaklaga mani haina nganglaga khumlai masida Jeki du swai lawi tungda khongpham ama ani handoklaga hairi hei phare adudi ai nangonda wafam khara haige thawda khara pige haidana aina nambu kauribani sumdoro aigi mangda uriba hingkhol ase masi napi khundu u aduga leibak asi thugairamu masi nang ngamgadra asumna Jekina hangakpada thawai aduna khumai ngambabudi ngamgani adubu aigi awaman taret chenja kaya pigani Jekina ngakna kaino haisibo noidi sengi belu kaisu leitena karida sizinanabano sena kaya piyu haino hingkol se kaisu saudabunida Jeki ke wafam adu taraga thawai aduna khumlai nangi hingkol sauba pipa ai khangde aigi awamaldi sakchadum ahum pigadabani asumna thawai aduna hairakpada Jekina kanna noklaga hera onthokpa aidi mamal jamna jamba pot ka hairakadau malure aduga fare ai lotho ugige ko nga ngairamu asumna haramlaga mahak imungda sangkhige tari masida thawai aduna hairi hojik madugi matam nate aduna haye oina aibu kauru aduga ai lake aduga aina sarnaba saktum ahum madu thanamgadabani nangi napi sing asibudi ai khundok piramlage asumna haiduna Jekina kauriba thawai aduna Jeki gi hingkholda taliba napi sing adu loina khundokhi thabak loira matung thawai aduna hairaki aigi thabak loire aibu hankinaba leiwa solo wafam adu tabada Jeki masa adu humak napi kankhalai maramdi kaubuki mantra khaktamak phahobani chalan khinaba lairondi mahak phahodre mastigi Jekina mana kauriba thawai aduda hairai kainoni siengna hairabada ai nangna hankinabagi lairondu ai phahodre aduna nang karai dano lairuro ai hayeng lairondo simpha puraga nangbu hankinaba toroke masida thawai aduna sauna khumlai madu yaroi maiba soinau nangna aibu kauraga karigi warana basinba aina warabadi nangsu wagadabani masi hairamaga thawai adu masa adu amuba maikhuna masadagi brang karakhi aduga Jeki gi manakta chongchillaklaga magi mathapakta sapu kanna jairakhi masidagi Jeki du gyan mangge torami thawai aduna amukasu phuge torakpada Jekina ngaiko ai wa haikige aina karigumba sikhrabadi nangbu kanana lotion bigani adu yana pangba karigino masida thawai aduna nuklaga hairi apangba aina nangi thawai adu lorabadi aigi minai ohenba yagadoribani aduna nambu hojik aina hatlagani asi hairaga Jeki gi manakta amuk chongchilakhi masdigi Jeki mayumlomda kanna chelai adubu thawai aduna Jeki gi makhong adu pairaga hingkol maton tana chingkhi masdigi Jekina kanna laurai mahanga lauba tabadagi yumgi mising haugannarai aduga light amamam painaraga chinthongnarai matamasda Jeki hingkol matonda hauba chorphon pambi adugi manakta tharo olaga leiramki hena kiba amana Jeki gi manakta musin muba mami sami toba mi gi saban manba ama lepamki toriba adu ubada Jeki gi mapabung amadi magi mabung manaupa ani chenchelaktuna mabu chingkhatki aduga yumda puraklei Jeki hoi gi imung adu ya langnarakpa aduda yumthangnaba mising mathang hawatnaraklei Jeki gi yumthangnabada leiba mapabunggi manau nupa Jugena maiba wajaubu kauba chatki Jeki di mayamna phanari mahak haujikti tasengna angau haibadu oire mahakna kanna asum lauri ai hatkano ai siradi nangi chakthak kanana pigani nangbu kanana losin bigani Jekina lauribadu tabada ahan kharadi mahakna lai kaururaga sanarure haibasi khanglammi somda Jeki gi babaton Jugena maiba wajaugi yum jauduna kaurammi amaiba wajaudu Jugena kauba adu taduna thorakle kaidore ibungo huran bachangakpada huinaga tanarabo tadagi wata asidi hai asuk thengna kansida maku sadana laktana khonglagadabo afaba wahai wata di krai dai tarani parase nusidana pagi tobonida nasa nupa Jeki du hojik kaidore aibano masida Jugena ingangangna tadadi karamna khangliba heraibo aisi afobu maiba amani haibasi kauraboina aidi ngasaina khanglabani
Jackie lai woknadana nangna kouba lakani haibase khanglabani adudi tadana nganta laklaga mangjonglona haibadi yadabra hai juge haiba butu maibana anaba kuchi thiraga yingi haina hange hairen hai aise adu ada yaba maiba nate nangnasu hena khangleini da masida jugena yare tada yare aine tadagi sumang sida manglakna rabra kaino khangde tadana su wafam se hana khanglabani na yum phaudang haifeta ngai ko juge wani ga du panghai haina bagi wani ai lai khoyamnaba pochai lokhthu ugige ko asumna hairamlaga imung changki Jekina amaiba wazaugi yumdagi lai sanabagi lai adu hu khre haibasi maiba wazauna hana khanglabani adubu lai sanabasi karai phawba lubage haibadu khanghallage khanduna lai adu Jeki ki manaktagi loba lakhidabani amaiba wazaudu khaw ama yalaga imungdagi thoraklei mana sumang hek jobaga magi nupina thung adu lonsin howi asumna jugega maiba wazauga wari sana laklei amaiba wazau lakpa ubada Jekidu laina henjilakpagum sorofon makhong adu tamna sen khinaba honarai masida amaiba wazau na nuklaga hairai hai Jeki karino ne toridubo kari saruraba ha asi hairaga Jeki gi mapada hairai ai bungo ising asengba khara piru aduga sengmut amaga yaru asumna maiba wazau na haibadagi ising amadi seng adu pire asumna maiba wazauna Jekina kaururiba thawai adu tainabiduna mahan phamda halanki masdagi Jekisu gyan lakle Jekina gyan lakpada amaiba wazau lairamba aduda Jeki ingangai aduga masa adu ipa pakhatli Jekina ipa pakhatpa aduda maiba wazauna hairi Jeki nang boibo thok thakse yam tawine ko fare hayek ayuk angan bada ai da sodina lauko masi hairaga amaiba wazau chatkhri jugena lupa sama dakhina katki adubu amaiba wazauna masidi aigi ithawni aigi thabakni aduna masida dakhina lobai jade hairamlaga satkhri asumna matam adu haukhri matangi nonganduna Jeki amaiba wazaugi manakta larik adu puduna lakhi amaiba wazaudu sumangda waisekaga lerami Jekina oja maiba ai lakcheriye amaiba wazaudu mamaya du onthorokti aduga wadi hairi nang lae kaidok saibano mangba ngamba mantra tambiyo haibro Jekidu ikai khumai oja maiba adugumba lewasu lebro amaiba wazausu sauna khumai Jeki nangsi handine ha nang ngarangge thokdoktu karimta kidabra maside Jekina kidioja aibu awaba nang haliba thawai do aina sodna lakna khini amaiba wazauna mana pariba sumjit adu tungda thamlaga Jekida onsil laklaga hari nangna laibu laknaba yai nangi tumbadu yai nang sido kuidre ko wafam adu tabada Jekina amaiba wazauda nulukna hari asing mama ai sida su sikige ngrang aibu awaba pikhiba thawai do ai lakna daba yadabani Jeki ki wafam adu tabada amaiba wazaudu tumina khallaga mangolda kakhalu haibagi ingit ama pirai masdagi Jeki amaiba wazaugi mangolda kakhathi masigi matung maiba wazaudu thabak loiraga mangolda phamliba Jeki ge manakta sangchal laklaga wa kaya tanakhi Jeki ki laibu sanage khanba thongna phaba matau aduda amaiba wazauna lai sanabagi niti niyom punamak taklami asumna tha ama haujinkhre haujikti Jekisu khara makhaidi haire adubu mana hairiba asidi maiba ateina hairiba asiga manade magi mahai asina lai sanabagi maramda haibani maram asina laiwok tilokpa ana ayeki thabakti mahak tamkhide haikhide nomagi numit ama Jekina mabu awaba pikhiba thawai adu kauduna laknarage khalami numit asigi numidangda Jekina mana lai kaukhiba hingkhol matongi chorphon pambi adugi makhongda laklaga mana kaukiba thawai adu amuhanna kauki matamasida hana mamang thakta tawkiba sapta adu tawa horoklei handakti Jeki kaisu ki khide masidagi ngahak leiraga thawai adu laklei thawai adu Jekina hek ubaga hairi nang laba phai ngasidi nang amu aina otpa tare do wafam adu tabada thawai aduna khumai
nang aibu hana masak khangbra khonjel adu tabada jeki khangpre khangi mana hana kaukiba thawai adudi nupani aduga handak lakleba asina nupini thawai nupi adugi khonjel tabada jeki iba bakhana hari hai aidi nang kaukide aina kaukibadi masidagi numit kharani ki mamangda aibu laknaramba thawai adubu kaubuni nangna karigi mafam masida lakliba nangbo magi nupiro masida thawai aduna khumai nate ai magi nupi nate nangna thawai kauba matamda nangna uningliba sijinnangliba thawai adugi maming hana haigadabani madu haidrabadi thawai ama hekta lakani masidagi jeki matha yamna sarami asumna khanba yaba khalba matung hairi adudi pare aina kaukiba thawai adu nangna amukta hanna kaurau masi nangi nathawni wafam adu tabada thawai adu hoi haiduna chatkre aduga ngahak leiraga mabu laknakiba thawai adu thawai nupi aduna puduna lakle masida jeki yamna harawrami jekina mana kaukiba thawai nupi adu laiwa sonduna lankhre masidagi jekina mabu laknakiba thawai aduda hairi oi tabra aina famliba charpon pambi asi khudak asida nemsinalu wafam adu tabada thawai aduna khumai hera maiba uroi paroi daba wani madu kananabu ngamgadoribano ngamoidaba wa hairaga laknabige khanbiganuda masida jekina kari aige chinthakta khumba asi hairaga mana porakpa hangam maru khara thawai aduda saisili masidagi thawai adu naman khibana kanna lawrai upai leitraduna thawai adu sorphon pambi aduda nemtha hanaba onarai masidagi jekina toklo haiduna amuk tokhali aduga magi nuksinajabi radhagi manakta chatlaga kari tauri yenguso haina amuk tharami adusu second tara phawgi manungda halakadabani haina hairami asumna thawai adu makut pena laknaki masigi matung thawai adu losinba matam oirakle jekina thawai aduda losinaba laiwa solakpada thawai adu chatlu haiba yadre masida jekina karigino nangna chatlu haiba yadribase haina hangaki thawai aduna aidi nangna kaurakpa nate aduna aibu kaurakamba thawai aduna aibu amuk thingadabani natrabadi ai halloi thawai adugi wafam adu tabada jeki matha yamna sarami mana ngasai kaukiba thawai adudi masak mamingsu khanghaude aduna karamna kaugadabano haina khanki masida jekina thawai aduda hari nangbu kauba laklamba thawai adugi maming hairu haina haibada thawai aduna khangde haiduna haidoklamdi masidagi jekina atopa thawai aba amuk kaunganaba honnari adubu nongalakadurabanina mana kaugadoriba thawai adu lau haiba yadre maramasina mathangi numit taba ngaiba taki hojik jeki gi manakta leriba thawai aduna jekida ai hankrage aibo hananaba ayabadu piro hairaki mastai jekina hankrona nangbu kana khamge ngasaina hankhriba yarena masida thawai aduna adudi aibu kauramba thawai adu lakhallu haina hairaki jekisu upai leitrabanina matudi ngamloi hayeng numit taraga thawai adu kauge hairami asumna marai tonari ngaida nong asum asum ngan thoraklei masidagi thawai aduna hairi amaiba soinau ai hoji nong ngan thoraklei aduna nangi nasada oina ai changduna lotpa tare aduga horen numit taraga ai nangi nasadagi amuk thoraklage aduga nangna aibu halan khinabagi thawang adu tawro wafam adu jeki yamna yaninglamdi maramdi thawai asina hek changkibada mahak angauba haibadu oigadoribani adubu kauriba thawai aduge leifam pirabadi jeki amadi magi imung manung awaba nangadoribani maram asina jekina yaningda thawai adu mangonda sangbagi ayaba du piki masigi matung thawai adu jekida hek changbaga masa adu tarang amada tawki kyan tajarabasu mana tawge khanba thabak amata tawba yakidi adugi ona tainabada fattaba seran turanba ngakta tawbu hawraki hauji nong phajana ngale jeki mayumda parap changaga magi ka aduda leiba phamung adu mai tharakhi jeki gi ka adu mai chaklakpa aduda jeki gi mama kamala chenchil laktuna mai chakle haina kana lawki ayuki matam oibana yumgi mising loinamak leirammi masidagi imungi mising na chenchil laktuna mai chakliba adu kalami asumna yum adu maina sakataba adu kalhauki masidagi jekidu saksangdomda prap changchil khaga thang ama lokthorei
अदुगा मागी मयामबदा थिन्नबो होनरकपदा मागी मपाना थांग अदु फाहौखी अदुगा जेकीबु फुखी अदुबु जेकीदी कैसु नादबगुम नोक्तुना लैखी अदुगा मपापोंगदा सोंछिलक्तुना मया सिकनबो होनरई मतमसिदा जेकीगी मनाउ निपा अनि अदुना फाखी लैरिबा इमुंग मनुंगी मीसिंग अदु जेकीगी मवोंग अदुदा किनरमी मसिदगी जेकीना नोक्लगा मयाम कीब्रो आइगी मवोंग सिबो असुमना हायरगा कन्न कन्न नुई अदुगा मपांदा परपरप अमुक थोखरे अदुगा असुम चटखरे मागी मतुंगदा मयामबा मनाउसिंगना तानरई मसिदगी जेकीना मखोइगी थोंगालगी मायोकनबदा लैबा युम अमगी लोइजबा येन अमा फारमी अदुगा मयाना सिक्तुना सेट सेटुना सारमी मतौ अदु उबदा युम अदुगी मियोइसिंग अदु जेकी से हिंसाबा चंगले हाइदुना कोइलाउ लाउनरई जेकीगी मयामबा मनाउसिंगसु चौसिलक्तुना जेकीबु फारगा पोखी अदुगा युमदा मयाम चंगदुना फारमी मसिदगी नसाई अमाइबा वजाउ कौबा खिबा जेकीगी बबातोन जुगे अमुकसु माइबा वजाउबु कौबा लाखी अमाइबा वजाउदु अयुकी वाकिंग थोरकपदा थेंगनरे जुगेना वाफम पुनमक तमकी मसिदगी अमाइबा वजाउसु हंदक्ति पाखलक्तुना परपरप चेलखी असुमना अमाइबा वजाउ अमदी जुगे जेकीगी मनाक जौरे जेकीदी अमाइबा वजाउ उबदा यामना साउबगी मवोंग उलमी मसिदा अमाइबा वजाउना जेकीगी मपादा नचानुपा असि मथोंग यामना सादी मीगी लाई सानबगी लैवाबु माना लाना सिजिन्नरुबना ngasiगी थौदोक असे थोकलिबनी हाइना nganglami मसिदगी जेकीगी ममा कमलाना तादा हौजिपु करि तौरगदौरिबनो इसा सिबु ngaugदौरिब्रा मसिदा माइबा वजाउना साउना हाइमा करि तौरुनेगे सिजखिबा तायादना लाइदा फाउ सारदी सिजबा ताबनिदना जुगेदु अमाइबा वजाउ सि साउरे खबदगी ओजा सौबिगिनु अंगांगनि खंगा तौजरिनी ओजाना फनबा करि करिनु खरा तौबिरगदी अंगांगसे सोदना बेरा कारनी युजा मस्तिगी अमाइबा वजाउदु जुगेना तपथरपा अदुदा वाखन हंथरई फरे फरे हौजिक इबुंगो नुपा मसासिगी मसादा थवाई अमा संगदुना लैरे थवाई असिगा मागा यानखिबा अमगी मतुंग इन्ना होरेन नुंगदांग फावबदी थवाई असे चटलु हाइबा यारारोय अदुना नुंगदांग लाइबा ताबनी असुमना अमाइबा वजाउना हाइबदगी मयामदु नुमिदांग ओरकपा ngaire सोमदे जेकीदी मागी मसा अदु कोइचत चटनिंगबगी माबु कीदुना थमलिबा थौरी अदु तटननबा कन्ना कन्ना होनरी मसिदगी मखुट अदु थौरी अदुगा तकनबदा मखुट खुजेंग अदु हुबातुना इ यामना थोकले असुमना मतम अदु हौखिबना हौजिक नुमित तारे अमाइबा वजाउना जेकीबु सरफोन मखोंद पुदुना मागी मसादा संगलिबा थवाई अदु तांथोकनबा लागी लाइरोन सोलखी मतम मसिदा जेकीदु खंहौदना सरफोन मथक अदुदा परप्रप काखतख्रे अदुगा थवाई अदु जेकी के मसादगी थोखी जेकी ने ज्ञान लाकपदा महाक चोरफोन मथकता लैरंबा अदुदा मको ngauduna उथक्तगी तारखी मसिदा मागी मखुट अमदी मखोंग मथाबा के सरुक खरा तेखी मयामना माबु हॉस्पिटल दा पुखतुना लाइकत नखी सोमदा अमाइबा वजाउना जेकीगी याइफनबगीदमक लाइसोन तिनसोन तौदुना मानक सानरंबा माना कौरंबा थवाई अदुबु लोशनबिखी मसिदगी जेकी नुमित मरिनी सुब नुमिता वाखल लाखी असुमना महाक था तरुक हेना हौगत कांखतपा ngamdana लैखी थौदो अदुदगी महाक अमुक हन्ना माइबा ओइनिंगबगी वाखल थादोक्तुना हानगी पुंसिदा हिंखी नोंग नुंगदांग अमा मतम कुइना स्विच ऑफ तौरुरबा मागी फोन अदु ऑन तौखी अदुगा राधाता फोन तौखी राधा जेकी की खोंजल ताबदा यामना हराउखी पुनिंग नुंसिदुना यामना कपखी जेकी दा थोकलिबा थौदो खुदिमक मार्क्सु लोइना तारमी मसिदगी जेकीना राधाबु थेमजिनबिदुना सिगुम्बा थबक अमुखना तौररोय हाइदुना हाइखी असुमना राधा अमदी जेकी नुंसिबा नुंगाइ नंगोइबा वारी कया सानादुना मखोय अनिगी लव स्टोरी सु मखा सथखी वारी असिगी लोचिलकपदा करी मरमदगी जेकीना लाइ सानबगी वाखलोन पोखिबनो हाइबदु हाइजरके महांग नोंगमा ममानबा नामीबगी मचिंदगी वाफम खरा तारमी मताव अखोय मामदी लाइ सानबदगी लाख लाख पाइख्रे कैनो माना ngambay changse ina खुल्लबा मीगी युमदने बुटप्रेट मीगी अतमासे थाजिलगने अदुगा मदु अमुक तांथोकपगी सेनसे चाउंग लौरगा लाइगी बिजनेस नि माना तौरिसे असुमना ममानबा नामी बना हायरकपा अदु ताबदा जेकी की वाखलोंदा
लाई सानरगा सेन तानगे हाइबगी वखल मरु हुनकी हारिबा नुमित अदुगी नुमिदांगदा राधागा मागा लाई सानबगी मरमदा वारी कया सानकी मतम अदुदा जेकी की मनाक्ता अमाइबा वजाव लाक्तुना लाई सानरखी अमाइबा वजावना लाई सानबगी महै हई हाइबसी जेकीना खंगबदगी मथंग मथंग थौदोकसिंग असि थोकिबनी अदुबो हौजिक्ति कैसु थोइदोकप तौदना हानगी पुंसी महिंगदा हंजनखी वारी असि मतांग असिदा लोइजरी वारी असिदा सोइखिबा लांखिबा वहाई वता असोइबा कया यावरबसु ताबिरिबसिंगना पुक्चल चावना ngakpigani मथंगी वारी से अमुक मयाम पुनः तामिनसी मयामबु इकोक नोना खोइरोमजरी ngasisu mayamgi nungainabagidamak manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi maming ipugi lai sanafam wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga marilinajadi ai ibana wakana sagatsaraga tabiriba singi nga pothanabagidamata semjaba warini haujik mayamda khudol tamjari manipuri horror story ipugi lai sanafam manglem amadi biku khul amatadagi miyoini makhoi ani yamsul
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯚꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯃꯤ ꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯄꯨꯡꯕꯨꯗꯤ 10 ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯄꯨꯡ 12 ꯕꯥꯔꯣꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯧꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯦꯍꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯔꯨꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯋꯥꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯤꯀꯨꯅ ꯚꯥꯏ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯔꯣ ꯀꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯏꯄꯨꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁ ꯚꯥꯏ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯍꯟꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ ꯑꯁ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯍꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅꯝꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯒꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯕꯤꯀꯨꯗ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯤꯀꯨꯗꯤ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤꯒ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯚꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯕꯗꯧꯅ ꯅꯉꯛꯅꯔꯨꯗꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯑꯍꯥ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯔꯛꯄ꯭ꯔꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯁꯣꯟꯗ꯭ರಿ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯀꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯕꯤꯀꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯄꯨ ꯕꯤꯀꯨꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯝꯕꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯅꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯈꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯗꯨ ꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯒ꯭ꯔꯨꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯕꯤꯀꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯕꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ
ꯚꯥꯏ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯅꯣꯏ ꯏꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯏꯄꯨꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯒꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣꯍꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯔꯛꯏꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ ꯅꯪ ꯁꯨꯕ ꯀꯤꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯀꯤꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯇꯨꯝꯅꯤ ꯀꯟꯗꯥꯁꯤꯗꯕꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯔꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯩꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯔꯝꯗꯧꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯀꯨꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯦꯈꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯕꯤꯀꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯕꯤꯀꯨꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯨꯒꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯛ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯨꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯀꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯄꯦꯠ ꯃꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯤꯀꯨꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯇꯝꯅꯔꯦꯃꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯦꯠ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯕꯤꯀꯨꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇꯨꯝꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯅꯪꯂꯣ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯕꯣꯟꯙꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣꯅꯦ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯑꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯤꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣꯕ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯗꯤ ꯅꯪ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯔꯛꯑꯅꯤꯃꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦꯕ ꯈꯔꯒ ꯀꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯦ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯍꯣꯏꯗꯨ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯦꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ 4-5 ꯀꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯥꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯕꯤꯀꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯕꯤꯀꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭रे ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯚꯥꯏ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯑꯁ ꯇꯟꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯔꯦꯝ ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯩꯇꯅ ꯑꯍꯩꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯌꯦ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯍꯣꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯥꯞ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯚꯥꯏ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯅꯣꯏ ꯏꯄꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒꯅꯦ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯖꯔꯨꯒꯦ
ꯈꯨꯟꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯨꯟꯅꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯤꯀꯨꯅ ꯕꯕꯥ ꯋꯥꯗꯦꯗ 이반이 와리 mesum 산나버네 아솜나 하이라가 망렘 아마디 비쿠두 lâu khawba muk hojilli adubu mokoi ani wakhal jamna sarangna키 masigi matu mokoi nungthilgi matam yoroktuna ayuki sak chaba yumda kanarakle manglem amadi bikusu yumjogduna mokoi sak chari asumna sak chaba loraga mokoi ani na hainai bai biku hojik nungthinsida oina laidu losilurasira bai adubu yagadro khanggi yabra yengse hoi pharene hojiti nganbanina kisukide aduna hojik sitta losilurase asumna haina duna manglem amadi bikudu ngarang makhoina lai kokthok lamba lerak masa aduda lakli asumna makhoina lakpadadi lerak masa aduda makhoi nupa khara phamlaga jwar sanaduna leramki madu ubuda manglemna as bai biku mi leine sidi kamai tawni khangdi bai kamai tawdino pharase horen nungda oina phajana tawrase asopna hana duna manglem amadi bikudu jumlomda amuk halakle masigi matung makhoi labuk amuk kumduna law khawba du hawkhre asomna matam du hawkiduna numitagi matam jorokle masidagi bikuna manglemda lai lushanba du hawjik ngalingai asida chatluna si haina hairami adubu manglemna hawjikti numit tabada ngai banina yaroi haibadagi makoi ani numit athing mangaiduna leidi masigi matung makoi sak chaba toklaga mathang tumba sangna khre masidagi bikuna manglemda lai lotion batu hawjik chalasi haina hairami masidagi manglemsu hoi haiduna makoi ani punna lerak masaromda lakle makoi anina hawnaraga asum lakpata lerak lambidu ngarang iman manakhidi lambidu ngasine hena mamsin bagum tawi aduga makoi anigi masada akibasu yamna phawki asumna makoi kina asum lakpana ngarang makoina lai kokthok lamba mapugi lai sanapam adu yorokle masidagi manglemna haibong makong adugi manakta tapna phamtharaga lewa khara sonba hori asumna lewa khara sonba horakpada manglemgi manakta lepliba bikugi lukhamda kanagomba amana khupakna tharakhi matawaduda bikuna kanano asumna hairaga tungda phatlawna yengthokpadadi manglengi mapudu lipaga leiramle madu ubuda bikuna bai biku ngarangi noi ipudo thore chila ohe asumna hairamlaga senba hawi masidagi manglemsu ha karaino hairaga leithorakpada magi mapudu lepaga leiramki madu ubuda manglemsu ho ima haina kanna lauraga selena bo honari masidagi manglengi mapuna ai ngaiko nabani ngaiko ai wa haige asumna laurakpada biku amadi manglemdu ki khibana senba lepamdi masidagi manglemgi mapudu warak lomda sensillaga waton amadagi waton amada chung chongduna tanarakle masidagi biku amadi manglemna asum selambadagi tung onthokduna chenglubada manglengi mapuna chung chongduna tanarakpadu ure madu ubadagi makhoi ani kiman khibana kanna lauraga manglengi jumda kanna sensilli asumna kanna sensinbada manglengi mapuna kadore haina hangi masida manglemdi tuminna leirami adubu bikuna makuna taruriba singatu loina haidoklami wafam adu tabada manglengi mapudu yamna saurami amadi manglengi mapanasu yamna saurami masidagi manglemgi mapuna makoida loijaba yen amaga loinana lai sanapam aduda biku amadi manglembu puduna lakle aduga manglemgi mapuna lai hek sanapam adu yauduna manglemgi mapuna lewa khara solaga kanagano khangdana wari sanarei masigi matung ngehak leiraga mana porakliba yen adu haibong makong adomgi warak lomda langsinki asumna yen adu warak lomda hek langsinbaga yen adu phadat tawramlaga tuminna leikhe tawriyo mawong aduda biku amadi manglemdi mihun sudre tanja aduda manglemgi mapuna hai nakoi anisu aikoi lankhre hairaga khoiramu asomna hairakpadagi manglem amadi bikudu
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯆꯤꯟꯖꯠ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤ ꯆꯦꯗ ꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯄꯤꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯚꯥꯏ ꯃꯪꯂꯦꯝ, ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏꯍꯦ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫